Raja dan Burung Emas. Di sebuah kerajaan yang damai di Indi, hiduplah seorang raja bijaksana bernama Raja Fir. Ia dikenal dengan kemurahan hati dan keadilan yang luar biasa. Meskipun demikian, ia merasa ada yang kurang dalam hidupnya. Raja sering merasa kesepian, meskipun dikelilingi oleh rakyat dan pelayan setia. Ia merasa seperti hidupnya tidak lengkap. Suatu hari, ketika sedang berjalan di taman istana, Raja Fir melihat burung kecil dengan bulu emas yang indah terbang di langit biru. Burung itu terbang rendah, mendekati sang raja dan bertengger di cabang pohon dekatnya. Raja terpesona melihat kecantikan burung tersebut. Tiba-tiba burung itu berbicara. Raja yang bijaksana, aku bisa memberikan kebahagiaan yang sejati jika kau menginginkannya. Namun, ada syarat yang harus kau penuhi, kata burung itu.